Miguel Marecos, oñemotenondéva Ateneo rembiapo ápe táva Mbokávape, angete imandu'a ñandéve hína 1995, ombotiempotaite hína mbohapypa ary, 30 años, Ateneo oĩha hína ko'ápe ha mbo'ehára Lorenza omoñepyrũhague ko tembiapo ha hetáma oĩ ohasa va'ekue. Oikóva chuguikuéra mbo'ehára, mbo'ekuaahára ha ko'ág̃a umi pyahuvéva mbo'erekokuaahára umi magíster guarani ñe'ẽme avei. Oĩ peteĩ maitei iporyvéva mbo'ehára Porfiria Osorio Pernici, tembikuaajára ha'e pehendu haguéicha oisãmbyhy Ateneo Paraguari tuichakue javeve, avei che rembireko Sabina Núñez, ha peteĩteĩvape peẽme g̃uarã pe maitei ko ka'aru porãite, jepémo haku'imi hína ha pe ñaime ñande piro'y ajéva jahechávo ko'ápe ñane irũnguéra pópe og̃uahẽha hína pe kuatia'atã heta oikova'ekue ha'ekuéra ohupyty hag̃ua. Ha péina ko'ág̃a che ajerurese peteĩ jepopetemi chupekuéra jahechakuaávo isy repykue hína pe og̃uahẽ ipopekuéra. Ha ajerurese avei peẽme ore ñyrõmi hag̃ua, reñyrõ he'ise disculpa, perdón. Oréngo ore tapykue'imi upe miércoles añetete Ministerio de Educación y Ciencias-pe pe omoakã hína pépe pe Dirección General de Formación Profesional del Educador, péva yma oje'e chupe formación docente. Ha pépe oñomongeta hína ha ogueru peteĩ marandu porã ko ápe raẽteve romombe'úva hína. Ko arakõi oúva guive, arakõi lunes oúva guive, oñepyrũtama oñemboguapy umi kuatia'atã mbo'ehára rehegua itapykuéva ñandehegui. Pe pandemia ko mba'asy ruvicha heta mba'e omombegue ha peichahápe umi kuatia nosẽ jepévagui. Ko'ág̃a oĩ hína osẽ hag̃uáicha upéicharamo 1700 mbo'ehára kuatia'atã. Ko mokõi ára pokõindy óvape oĩmbátama, he'i hikuái ore angeteténte, upévare haku rehe avei okápe ha amo avei pe marandu rehe roju ko'ápe romombe'u peẽme raẽ. Upéva peteĩ mba'e javy'a hag̃uáicha ha péva avei pe mba'e guasuete peikuaaháicha peẽ Ateneo-pe ko aremíma oĩ hína ko ko'ã mbo'esyry. Oñepyrũ va'ekue 1988-pe táva Ka'aguasúpe. Upégui rohasa ko'ápe mombyry pendehegui Arroyo y Estero-pe, 1989-pe, 1990-pe romoñepyrũ Karapeguápe ha pehendu haguéicha ápe mbo'ehára 1995-pe. Omandu'a upéramo ndaipóri ko tapehũ ha emboscada naiporãi ko'ág̃a iporãháicha. Iporãma oĩvo kuri, ág̃a iporãiteve ko'ág̃a peháicha. Ha upéramo chemandu'a rojúmi arã Juito Organi ha mba'e ko'ápe. Ha oiko jepi umi ñomongeta, ñembokatupyry. Heta tapicha ndive roju jepéma ko'ápe heta jey ajéva. Ha péango pe iporã peẽ peikuaami hína. Ateneo omba'apo sa távape, cien regional, ko Paraguái tuichakue javeve. Ha kóva ha'e hína pe mbo'esyry ñemohu'ã mbohapyha, la tercera ceremonia de graduación ha cien oiko'arã. Avei opa ko'ápe ha ohasáta hína Arroyo y Estero-pe. Ha upéi ohupity'arã Concepción, Amambay, Alto Paraná, Itapúa, ohupaitéta hína. Ha mokõi jasy ndapytamo'ãvéi che róga hína. Oimeraẽ hendápe che ko'ẽta hína. Ha péva ore rembiapo voínte, ndaha'éi avei ku rojapóva peichahápe pochy rehe nahániri, rovy'a ha remíma oikuaa ko mba'épe roimehápe. Upévare ambojo'ajo'a mbo'ehára Lorenza-pe jepytaso ha'e ojapóva táva Mbokávape ha hese ae heta tapicha peichagua ohasa jepéma ko'ág̃a omba'apo ombo'e ñane ñe'ẽ guarani. Ha avei iporã peichahápe jahechakuaami avei umi ambue mba'e ojejapóva. Heta mba'e voi hína pe Ateneo rupi ojejapóva heta hendápe oiko aty opaichagua oñemomorã umi mba'ejegua ñande jaguerekóva pe mba'ejegua ko pe artesanía. Heta hendápe ojejapóva. Umi karai kuñakarai ikatupyrývape, Oiko ag̃uite Ka'aguasu, Vaquería, ikatu ag̃uite Uvao, Tequilargue, ikatu ko'apegua Mbocada, ikatu peichahágui jaha ag̃uite José Domingo Campo Ka'aguasúre ha jajuhúta ko'ág̃a heta marandu oñembyatýva temimbo'ekuéra rupive ha oñemboguapýva kuatiáre. Ha umi mba'e opyta hína, ko'ápe Mbocádape oĩma heta marandu, heta mba'e rehegua oñembyatyva'ekue pe tembikuaareka rupive, tembikuaareka hína pe investigación ha péa ko'ág̃a oguapýma ha opytáma ko'ápe mandu'arã. Ikuaaháicha avei ndaha'éi ku sapy'ánte he'ẽmbáva, oĩ sapy'ánte nahe'ẽmbái, sapy'ánte iro, ipohýi. Ñakatuete pehendu ko'ág̃ante ndahi'aréi peteĩ karai mitãkaria'ýrõ, ndaha'éi peteĩ ipyahu gueteri hína, omendáva ha oguereko hikuái peteĩ ñemoñare, peteĩ mitã'i ha ombohéra hikuái mbohapy térã omoĩ chupe, ha mokõi castellano ha peteĩ guaraníme. Ha omoĩvo chupe pe téra guaraníme oho omboguapy hag̃ua pe héra identificación-re oje'e chupe péva ndikatúi, ha oĩ guaraníme. Ha péva oikáva péicha ñañepyrũ ápe ha pépe ñañemongu'e ajéva. Ha ohasa mokõi ára ha pya'e porã omoĩ pahápe omboguapýpe ita'i réra. Ha ombohéra itúva oheka chupe peteĩ téra ymaguare ndaha'éi peteĩ ñe'ẽ pyahu. Chénte sapy'ánte ha'e castellano-pe oĩko sapy'ánte jaipuru umi téra ñande voi ndajaikuaái mba'épa he'ise. Ajeporeka kuri oguehe ha ajuhu ñande ja'e Pedro. Ha Pedro ngo he'ise piedra. Piedra ngo hína, ja itángo hína upéva. Ha jepémo hyapu porã ñandéve Pedro. Ha péicha ñande guaraníme jareko pykasu, jeruti, jareko peteĩ che rajy hérava Anaí Mburukuja, héra guaraníme, ha'e ovy'a, ore rovy'a hendive. Ha kóva katu oheka herarã peteĩ téra ymaguare, sã, sã he'ise iro, la cuerda, atadura, ve'ỹ, sãve'ỹ, ha pe péa he'ise libertad, libertad he'ise péa, peteĩ téra neporãmba jepéva he'i. Ha péango pe oñembotovemo'ã va'ekue, ha péina ko'ág̃a oñemoneĩ ha oñemboguapýma. Ha ambue mba'e oiko ramoitéva umi mbo'ehaokuérape ojehekýi pe aranduchauka, aranduchauka hína pe examen ome'ẽva'erã umi mitãrusu, mitãkuña oike hag̃ua pe castellano-pe oñembohéra bachillerato técnico. Ha péa hína pe ko'ag̃aite hyapúva ápe ha pépe. Ha rojeruréva hína opavavévape ikatu hag̃uáicha ñañopytyvõmi ha jajopy'imi Ministerio Educación-guápe avei jahechápa ome'ẽ jey henda teete ñane ñe'ẽ guaraníme. Ha ñambyasy sapy'ánte ojuhuha umi mba'e, tekotevẽmango pe guarani isãso ha oho ijehegui tenonde gotyo. Ha opavavéva tañaipytyvõ chupe pe iguata pyahúpe. Jepémo péicha, amombe'uháicha upépe ko'ág̃a, oĩmimi sapy'ánte umi ñepysãnga. Ha péare hi'ã peẽ peñemoarandúva ko'ápe ha opavavetéva jajepytaso oñondivepa ha ñamombarete pe ñane ñe'ẽ guarani. Ha mondoho mboyve ko che ñe'ẽ ápe oje'íma amoñe'ẽ hína ko mba'eguasuete ojehaíva. Ha péva rehe chemandu'ávo, ha ha'esénte peẽme ñandéko ñane retãme jahasa asy jepe, jahasa asy voi. Mokõi ñorãirõ, peteĩva ndetuichapa jepéva, Argentina, Brasil, Uruguay ojeity ramo guare ñande ári ñanerundi hag̃uáicha, ñandejukapa hag̃uáicha. Hetáma porandu peikoha rupi, hetáma amoñe'ẽ, oimía guiéngo amoñe'ẽ ha ne'ĩra ko'ag̃aite peve ajuhu peteĩ ñorairõ guasu peichagua ivaietéva. Ndaipóri. Hetavéramo umi itenondéva sapy'ánte ojuka diez por ciento ha ivaíma. Ha peichahágui ojukáramo veinte por ciento umi ambuévape ivaietereíma. Og̃uahẽ sapy'áramo ojehuhaguéicha ndahetáiramo jepe cincuenta por ciento ña isarambi nde'áva. Ha ápe noventa por ciento ojejuka jepe ñane retãygua. Noventa por ciento. Ha pe diez por ciento hembýva kuña memete oĩmi apytépe. Sa'i mbovy oĩ va'ekue kuimba'e. Ha kuña rupive opu'ã jey ko ñane retã. Ha pe ñorairõ guasu aja, 12 de agosto de 1869 Cordillera-pe, amombyry ko'águi, Pirigueguípe, oiko va'ekue pe ñorairõ. Ha upépe oĩ va'ekue kuña osẽ va'ekue omanombávo umi kuimba'ekuéra, osẽ umi kuña, umi apytépe oĩ heta ha'e va'ekue hasykatúva rerekua, ha pe enfermera, enfermero, hasykatúva rerekua. Ha mba'e ndaiporivéirama kuimba'e ajéva osẽ ha'ekueraháma oñorairõ. Ha ko'ã kuña, peẽpa mba'e peje, oñe'ẽpa chuguikuéramo inglés-pe? Oñe'ẽpa alemán-pe? Oñe'ẽkuaápa hikuái ruso-pe? Osẽpa ombohovái umi brasileño-pe chino-pe? Nahániri, ko'ã oñe'ẽ guaraníme. Ko'ã ñande sy omoĩ va'ekue ipyti'a ha ome'ẽ va'ekue hekove ko'ã apytépe oĩ kuña oñeñakã'o va'ekue ndaha'éi ku ojejukánteva. Umi brasileño ojuka porã hag̃ua umi oñorairõvandi ojapi ha upéi oñakã'o. Péicha va'ekue, ha péicha ojehu va'ekue Acosta Ñúme avei, mitã'ikuérape. Ndaha'éi vyroreíko ojehu va'ekue. Ha ko'ã kuña rehe iporã akóinte ñanemandu'a. Papa Francisco ndareíri he'i la mujer más gloriosa de América. Ha ápe ko ka'arúpe che ahechakuaa, ápe omo'ã ko mbo'esyry kuña memete. Péva ohechauka ñandéve kuña ipy'apyha imbareteha. Amomba'eguasu ko'ã mitãkuñáme, omomba'eguasuháicha ápe kuñakarai oĩva guive ijatýva guive ko ñande atýpe. He'íma voi ko'ápe mbo'ehára oje'i ha ndaha'éi pe oĩ arã ñande rapykuéri, ñande ykére, ndaikatuvéiramo ñane renondépe ae. Péako pe ndahejaséiva tapykuépe mandu'a ko'ã kuñakuérape. Pe opávo pe ñorairõ guasu, ha'ekuéra jey omopu'ã ko ñane retã. Pe mba'asy ruvicha, ñande ñambohérava pandemia, oiko mboyve, péicha Ateneo mbo'esyry ñemohu'ã ápe jajapoháicha, aha va'ekue 2019 ipahápe ojejapórõ guare kóva ha'e hína ko'ág̃a aĩ jajapo jey ko'ãichagua aty. Upérõ aha va'ekue Ka'aguasúpe ha roho peteĩ mbo'esyry ñemohu'ã oikóva Vaquería-pe. Ha upépe oikopa heta tapicha, péicha mitãkuña, mitãkaria'y ohasa ogueraha kuatia'atã. Ha opakuévo, chéko akóinte añemboja jepi péicha aporomomaitei ha mba'e. Ha umi apytépe ambyte ajuhu peteĩ kuñakarai orekóva péicha peteĩ kolúna reheve. Añemboja chupe mba'etekópe kuñakarai iporã he'ise. Ha ha'eñomi upépe, ha upéi ha'e chupe ndépe oreko ko'ápe añememby mo'ã imbo'esyry ha che membykuña ipahaguéva. Ha pe añónte pereko nahániri he'i chupe. Ha mboýpa ne memby ha'e? 28. He'i che aporandu jey chupe, oikuaa he'i chupe, 28 he'i jey chéve. Ha ha'e ojerovu 14-pe atikula jepéta. Areko gueteri hína oñemorandúva. Ha ha'e ao jokehára, péicha he'i chéve, Chéko ao jokeháramínte. Ha'e chupe nahániri, nde kuña katupyry, nde peteĩ mba'epohára añetete ha'e chupe. Ha péva pe amomba'eguasuséva, umi kuña oñemongakuaa jey va'ekue ko ñane retã. Opa pe ñorairõ guasu, 60 ary, 60 áño ohasa ha oñepyrũ jeýma ambuéva Bolivia-ndi ha upérõ guare heta jeýma kuimba'ekuéra ñane retãme, péva kuña Paraguái rembiapo rupi ae. Heta vy'apavẽ peẽme g̃uarã aguyjevete opavavetévape ha jevy jey pene irũ ore tapykue'imi ko ka'arúpe rog̃uahẽ hag̃ua pene rendápe ág̃a roiméma ha rovy'a penendive ko'ápe. Aguyjevetémante peẽme che renduhaguére.